Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. La première des choses, smeḥt-iyi parce que akka démarrer la vidéo kan, direct commencer à démarrer heddreɣ. Donc je sais llan kra ttrajun ḥaca ma kecmen-d wiyaḍ bac ad commencer ad hedren, mais nekkini, voilà, kecmeɣ direct. Acu ara wen-d-iniɣ, ad wen-d-iniɣ merci beaucoup wid i yi-d-iceyyɛen les messages, wid i yi-soutenin par rapport ar wayen i yuɣen akkenni sur le côté gauche. Kra n wass ad wen-d-sfehmeɣ d acu i yi-yuɣen. Donc, ad wen-d-iniɣ merci beaucoup parce que j'ai eu beaucoup, beaucoup de soutien et ça m'a fait vraiment, vraiment plaisir parce que hedreɣ d yiwen umeddakel-iw qqaren-as Ɛebdennur, nniɣ-as, wid, par exemple, imi ara yili lmeyyet quelque part, acuɣer nettwali lɛibad imi ara qerrben ar ɣur-sen ad heddren? Ur neẓri ara d acu i qqaren. Alors, bɣiɣ ad wen-poser la question, d'ailleurs, ad wen-d-fkeɣ la réponse à la fin de la vidéo-agi, neɣ, azul fell-awen a Mustapha, j'espère que vous allez bien, kunwi daɣen kif kif. Et donc, ad wen-d-fkeɣ la question-agi, imi ara yemmet yiwen, yaweḍ leɛfu Rebbi, acuɣer lɛibad ttqerriben ar ɣur-s, heddren? Wa yeqqar iɣer Leqran, wa yeqqar ihedder-as, wa d acu, à votre avis, d acu yeqqar? Bon, ad wen-d-fkeɣ la réponse directe. Au fait, llan kra ɣɣaren Leqran, llan kra ṭṭalben ssmeḥ i win yemmuten akkenni. Donc qqaren-as, voilà, ma yella kra i k-xedmeɣ, semmeḥ-iyi, ma yella kra i yi-txedmeḍ, nekk semḥeɣ-ak. D ayen i heddren, parce que asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, ur ssineɣ ara, ma tura mi meqqreɣ, la mi tt-id-issefhem. Donc, d acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ akka nekki, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ur ttraǧut ara lɛebd ḥaca ma yemmut, akken ad s-tṭelbem ssmeḥ, neɣ ad teṭṭelbem ssmeḥ ar ɣur-s. Voilà. Donc, xedmet-tt tura imi yedder, tura imi ihedder, tura imi iteddu. Ur ttraǧut ara ḥaca ma d asmi ara yemmet. Azul a Jiba. Donc, ass-agi bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ɣef yiwet lḥaǧa i wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan. Acuɣer dderya, même mec ara meqqret ciṭuḥ, gganen toujours ar imawlan-nsen, plus ar yemma-tsen. Ad wen-d-sfehmeɣ, uqbel ad wen-d-awḍeɣ ar dagi, ad wen-d-iniɣ, ad wen-d-poser qbel des questions. Ad wen-d-iniɣ, par exemple, acuɣer i jewwjen medden? Acuɣer i jewwjen? Tout simplement, la première des choses, jewwjen parce que ur yezmir ara lɛebd ad iɛic weḥd-s. Akken i wen-d-nniɣ, yenna-yi-d baba, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-yi-d lɛebd ur yezmir ad iɛic weḥd-s, ma yesɛa les problèmes, ilaq-as wis sin. Sin ur zmiren ad ɛicen weḥd-nsen, ma d agla mxaṣamen bu gar-asen, ilaq-asen un troisième, xir d rrbeḥ, azul a Muḥend. Donc, smeḥt-iyi, ad wen-d-iniɣ merci, c'est gentil, d'ailleurs, au début, d ayen i wen-d-nniɣ, ur d-tewwiḍem ara, nniɣ-awen-d merci beaucoup wid i yi-d-iṭelben, wid i d-iseqsan fell-i, wid i yi-d-nnan bon rétablissement, wid i yi-d-iɣran, et tout ça. Donc, je vous remercie beaucoup, beaucoup. Ass-agi, ḥemdullah Rebbi, aql-in heddreɣ-awen-d, aql-in tedduɣ, mazal ciṭuḥ kan, inat, mais ça va y aller. Donc, d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ kan, donc smeḥt-iyi ur d-ttrépondiɣ ara bac la vidéo-agi ad tili d tamecṭuḥt, ad tt-nezzhen medden merra. Donc, nniɣ-awen-d, acuɣer i jewwjen medden? Jewwjen f tlata leḥwayeǧ, sur trois choses, pour trois choses, tlata kan. Jewwjen akken ad mɛawanen di ddunit, ad xedmen les projets, umbeɛd win yeɣlin ad irfed wayeḍ. C'est akka. La deuxième des choses, f dderya. F dderya, ilaq lɛebd ur ilaq ara ad immet, ur d-ittaǧǧa ara isem-is di ddunit, neɣ ur d-ittaǧǧa ara, voilà. Ayen i nxeddem tura, nxeddem-it i dderya-nneɣ. Donc, ma d agella nemmut, azekka, ad d-nini ayen i nexdem, ad t-in-neǧǧ i dderya-nneɣ. La troisième des cas, d'habitude heddreɣ fell-as, mais ass-agi ad wen-hedreɣ fell-as, ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer, parce qu'elle est très, très importante. Jewwjen daɣen lɛibad f la sexualité. Donc, nekkni, par exemple, di tmurt, par exemple, nekkni ilaq nɛeddi f ccix, ilaq nɛeddi f win, et cetera, bac ad nejweǧ. Donc, le côté-agi ad d-yaweḍ vers la fin. Acuɣer i wen-d-hedreɣ f la sexualité dans un couple? Tura d-uɣaleɣ qbel, acuɣer dderya-nneɣ i gganen d imawlan-nsen? D yiwen i yi-d-ipozen la question, et c'est une très, très bonne question. Ini-ak acuɣer, ini-ak nekk sɛiɣ arraw-iw, ini-ak ḥemmlen ad gnen ar yemma-tsen, ini-ak nekkini qarqaren-iyi-d. Ini-ak ur existi ara deg la chambre, deg usalon i gganeɣ. Ad k-d-sfehmeɣ a mmi-s n tmurt acuɣer. Parce que le problème ansa d-ikka, yekka-d deg leḥnana n tmeṭṭut. Parce que aṭas ur neɛlim ara belli, surtout irgazen i d-heddreɣ nekki, lxalat, puisque ttarwent, donc ẓrant, mais aṭas n yergazen, ils ne posent pas la question Neɣ ttpozin la question, peut-être ur ttawin ara la réponse. Tameṭṭut imi ara tili enceinte, yettchanji le corps-ines. Donc, mačči d le corps kan i yettchanjiyen, la physionomie-ines, la santé-ines, kullec. Tameṭṭut imi ara tili enceinte, ad tili zik bien, après aɛebbuḍ-is ad icuf, après ur tezmir ara ad tgen, ur tezmir ara ad trespiri, ad tgen toujours sur le côté, neɣ f uɛrur, neɣ sur le côté, tezmir ara ad tgen f uɛebbuḍ, contrairement ar wergaz, il est libre. Donc, tameṭṭut imi ara tili enceinte, tesma tesɛa des œdèmes, tesɛa des œdèmes, tesɛa iriran, amek i s-qqaren, des nausées, tesɛa aṭas des problèmes liés ar wannect-agi. D'ailleurs, lṭufan, imi ara yettimɣur deg uɛebbuḍ n tmeṭṭut-is, des fois yettruẓ même les côtes, yettruẓ les côtes, yekkat s rrkul, et cetera. Donc, argaz-nni ur yettruẓ kra, ni rien du tout. Donc, c'est pour ça, tameṭṭut, mi ara yili lṭufan-nni deg uɛebbuḍ-is, ccɣel am akken elle le protège, tettprotéji-t daxel uɛebbuḍ-is. Sauf que asmi ara d-iffeɣ deg uɛebbuḍ n yemma-s, c'est pour ça lxalat i sɛant le baby blues-nni, parce que ccɣel am akken l'enfant-nni n'est plus en sécurité. Donc, d acu i xeddment lxalat-nni pour rassurer en quelque sorte iman-nsent, en même temps dderya-nsent, ttawin-ten-id ar daxel n wusu, ad gganen yid-sen. Ccɣel am akken toujours, yella zik daxel uɛebbuḍ-iw, tura yella rrif-inu. Sauf que le problème-agi, c'est vrai, yettawi-d aṭas n lmacakil i yergazen. Acuɣer? Parce que irgazen iruḥ-asen umkan-nsen deg texxamt n tmeṭṭut-nni. Tella yiwet lḥaǧa daɣen, tameṭṭut acuɣer i d-tettawi dderya-is, tettawi-ten-id ar ɣur-s, ad gnen ɣur-s. Parce que tout simplement, lṭufan asmi ara d amecṭuḥ, llan lṭufanat i d-yettlalen, xeddmen, amek qqaren, il fait ses nuits, ça veut dire ad igen pendant 3 heures, 4 heures, ur d-yettekkar ara. Mais llan kra, chaque ssaɛa ad d-ikker. Alors imagine argaz-nni, par exemple, ixeddem, ur ilaq ara ad d-yaki, neɣ ma ulac azekka-nni ur yettili ara en forme ar lxedma, donc tameṭṭut-nni amek i txeddem, ad d-iḥerrek ubibi-nni kan, ad texdem akka, yiwet s yiwet, d lxuf i d-nenna akken uɛebbuḍ-is tura yeffeɣ-d. La deuxième des choses, fa argaz-nni ad d-yaki, azekka ur yettruḥ ara ad ixdem, neɣ ad yeɛyu, neɣ akka. Donc tameṭṭut-nni ad tekker ad truḥ ad d-terfed lṭufan-nni, mbeɛd ad s-tefk ad iṭṭeḍ, ça veut dire nettat lṭufan ur yeggan ara, tameṭṭut-nni ur teggan ara. Donc lxalat amek i xeddment, puisque ɛyant, axaṭer argaz imi ad d-ikker ṣṣbeḥ ad iruḥ ad ixdem, tout simplement, ad ikker, isew lqahwa-s, ad iruḥ ad ixdem. Tameṭṭut ur tgin ara iḍ kamel, tessuṭṭuḍ iḍ kamel, azekka-nni ṣṣbeḥ, non seulement ad s'occuper deg mmi-s, en même temps ad s'occuper deg uxxam, ad s'occuper deg le ménage, ad s'occuper deg la cuisine, ad s'occuper deg leqcuc, et cetera. Donc elle s'occupe de tout. Donc tameṭṭut, akken ur tɛeggi ara, akken ur tɛeggi ara dans la journée, d acu i txeddem? Ad d-terfed lṭufan-nni, ad t-id-tger ar daxel n wusu, melmi kan i yebɣa ad iṭṭeḍ, ad texdem akka tmeṭṭut-nni, ad s-tessufeɣ tadmert-is, ad ixdem akka ad iṭṭeḍ. Donc, lṭufan itteṭṭeḍ igen, tameṭṭut tessuṭṭuḍ tgen. Ça veut dire, i sin yid-sen steɛfayen. Donc, mais c'est une bonne chose i tmeṭṭut-nni. Argaz-nni, llan kra n yergazen ur fehhmen ara annect-agi-nni. Donc, argaz, ma yella tebɣam, par exemple, ad tgardim toujours amkan-nwen deg texxamt, la chambre à coucher-nwen, ilaq yiwen wass, axaṭer llan lṭufanat i itteṭṭḍen s tbibrant. Llan kra ur tteṭṭḍen ara s tbibrant. Wid ur tteṭṭḍen ara s tbibrant, c'est encore pire. Ça veut dire d yemma-s, yemma-s kan. Donc, ma yella yetteṭṭeḍ uqcic-nni neɣ teqcict-nni s tbibrant, argaz-nni ad iɛiwen tameṭṭut-is, imi ara d-yekker, tikkelt d tameṭṭut-nni ad d-yekker, tikkelt d argaz-nni, tikkelt d tameṭṭut-nni, tikkelt d argaz-nni, ad mɛawanen. Donc, après ad yili un équilibre. Mais ma d agella, ḥaca d tameṭṭut-nni kan i d-yettekkaren tessuṭṭuḍ lṭufan-nni, automatiquement tameṭṭut-nni toujours tɛeggu. Donc, argaz-nni iruḥ-as en quelque sorte amkan-is deg texxamt. Qui va à la chasse perd sa place. Donc, annect-agi d lɛali-t i tmeṭṭut, d lɛali-t i warrac-nni, dderya-nni, mais diri-t i wergaz-nni, en même temps diri-t daɣen i dderya-nni i après. Acuɣer? Parce que dderya-nni tteddun s rriḥa n yemma-tsen. Donc, plus ad ttilin ar yemma-tsen, plus ils sont rassurés en quelque sorte. Ccɣel am akken en sécurité i llan. Sauf que tura ad nuɣal justement à la question i wen-poser akken au début, i wacu jewjen medden? Jewjen akken ara ɛicen lwaḥid, win yeɣlin ad yerfed wayeḍ. Donc ass-agi d tameṭṭut-nni i yurwen, argaz-nni ilaq ad tt-iɛiwen. Donc, tagi, c'est un cas. La deuxième des choses, bac ad sɛun dderya, atan sɛan dderya. Le troisième cas, wen-d-nniɣ, la sexualité. Ça veut dire que, une fois turew-d tmeṭṭut, tesɛa une période, mais à partir de cette période, ad tuɣal am akken normal. Donc, argaz d tmeṭṭut-nni, ilaq ad uɣalen akken i llan akken zik. Ça veut dire, le troisième élément qui est la sexualité, ilaq ad tili toujours gar-asen. Donc, ad wen-d-iniɣ lḥaǧa. Dans les trois cas-agi-nni, win i ixuṣṣen, la famille-nni terwi. Ce qui veut dire, ma yella ur ttemsefhamen ara, jewǧen ur msefhamen ara, la famille truḥ. Ma d agella, mi ḥemmlen ttemsefhamen, mi ur sɛin ara dderya, il y a des cas, la famille-nni truḥ. Il y a le troisième cas, anida ttemsefhamen, sɛan dderya, mais il n'y a pas le côté sexuel-nni, la famille truḥ. Ce qui veut dire, ilaq yiwen ad itbeɛ juste l'équilibre. Il y a qu'un équilibre. Tella daɣen yiwet lḥaǧa i yellan très importante. Tameṭṭut, par exemple, tameṭṭut i d-yurwen, parce que nekkni nettqellib d acu i qqaren leḥmala. Yezmer, par exemple, ma yemmut urgaz i tmeṭṭut, tezmer ad tɛiwed argaz. Tameṭṭut ma temmut, argaz iɛawed, yezmer ad iɛawed tameṭṭut. Dderya, par exemple, nenna tikkelt iɛeddan, est-ce que nezmer ad ndisidi ma d agella ad nṣubi tameṭṭut neɣ ad nṣubi abibi? Nenna-d, bon, d tameṭṭut-nni ad d-idisidin, mais ad nṣubi tameṭṭut-nni, parce que tameṭṭut-nni, une maman, ma d agella truḥ, ur tezmir ara ad nɛiwed la vraie maman i uqcic-nni, tayemmat-nni. Donc, ad nsebbel aqcic-nni, u ad nṣubi tameṭṭut-nni. Akka i d-nenna. Donc, ass-agi-nni, yewweḍ-d lweqt anida la vie du couple tebbazi f tlata leḥwayeǧ-agi-nni. Donc, ilaq ad nili, ilaq argaz d tmeṭṭut-nni ad d-afen amek ara ɛicen lwaḥid bu gar-asen. Donc, acu ad d-nuɣal ɣer leḥmala-nni, nniɣ-awen-d, leḥmala n dderya, il n'a pas d'égal. Mec ad ṭalim leḥmala i yesɛa wergaz ar mmi-s neɣ tameṭṭut ar mmi-s, neɣ dderya ar imawlan-nsen, c'est surtout mec llan d imecṭaḥ, lṭufanat-nni ur sɛin ara taḥraymit, ur sɛin ara taḥerci, ur sɛin ara les vices, ur sɛin ara rien du tout. Donc leḥmala-nni, elle est à 100% propre. D tazedgant, leḥmala-nni d tazedgant. Donc tameṭṭut-nni, mi ara d-iffeɣ uqcic-nni deg uɛebbuḍ-is yiwet yiwet, tugad. Parce que elle n'est plus en sécurité. La deuxième des choses, leḥmala merra i tesɛa, yerna la période-nni i tella akken enceinte, nettat tettarra-d, nettat le corps-is ibeddel, le ménage, argaz-nni, en quelque sorte, ccɣel ma ur ixeddem walu, Allah ɣaleb ur yezmir ara ad ixdem kra. À part ad tt-yettɛawan deg le ménage akk et tout. Donc nettat, ccɣel ma akken ad tekreh argaz-nni. C'est pour ça la période anida tmeṭṭut ad tili enceinte, ma d agella, par exemple, iruḥ-as-d lɛebd ar uqerruy-is, lṭufan-nni ad ittcabi ar win i ɣ-iruḥ akken uqerruy-is, par exemple, ar baba-s, neɣ ar yemma-s, neɣ ar gma-s, neɣ, par exemple, tesɛa tameddukelt-is, tesɛa une petite faussette akkagi, par exemple, akka dagini, ma tettaḍsa, tecbeḥ akk et tout, ad tt-texdem la fixation, lṭufan-nni, umbeɛd ad d-yesɛu akken i daɣen, c'est la même chose. Donc, leḥmala-nni i d-nenna akken tmeṭṭut-nni, en même temps, lkerh-nni i tesɛa akken ar wergaz-nni, il y a un élément i iruḥen deg les trois éléments-nni. Donc, au fait, il y a deux éléments i iruḥen, mačči yiwen l'élément i iruḥen. Truḥ leḥmala-nni tamenzut, puisque nenna-d zzwaǧ d tlata les éléments, donc nenna-d akken ad msefhamen, ad uɣalen msefhamen, ad myeḥmalen, et cetera. Leḥmala-nni, tameṭṭut-nni ad d-tekkes aṭas n leḥmala, ad tt-tefk i mmi-s, neɣ i yelli-s. Argaz-nni yettḥussu ccɣel am akken il a été abandonné. Deg wasmi i d-turew, tameṭṭut-nni tettṣukki plus deg mmi-s ulamma deg netta, ulamma deg urgaz-is. La logique, c'est normal. Ad tettṣukkipi deg mmi-s ulamma tettṣukkipi deg, parce que argaz-nni, il est majeur, yezmer ad iḍebber i uqerruy-is. Sauf que bébé-nni, ilaq ad tettṣukkipi. Mais argaz, des fois, akken i tameṭṭut, tḥemmel ad s-d-iqqar yiwen je t'aime, tḥemmel ad s-d-iqqar tcebḥeḍ, melliḥeḍ, akk et tout. Nekkni daɣen s irgazen-nneɣ nḥemmel daɣen ad ɣ-d-inin akken, ad ɣ-d-inin tu es beau, akk et tout. D'ailleurs, ma i d-iqqar yiwen a tonton, qqar-as, acu tonton-agi-nni, yeɛni d jeune, tfehmeḍ? On n'accepte pas notre âge, en quelque sorte. Donc, argaz-nni, mi ara d-yarew, ad ibɣu toujours leḥmala n tmeṭṭut-is, sauf que tameṭṭut-nni, leḥmala-s tefka-t i uqcic-nni neɣ i teqcict-nni. Donc, yettekkar-d dinna un différend gar wergaz d tmeṭṭut. Argaz yetɛeqqlen, ad s-yini ad ṣebreɣ, maɛlic, ad d-iḥḍer lweqt. Argaz i yetqellqen akka ciṭuḥ, ad ikumaṣi, acuɣer, wihin, tihin, wihin, tihin. Donc, il faut les comprendre. D acu? Tlaq yiwet lḥaǧa i yellan très importante deg le couple, c'est la communication. Ilaq ad theddrem, ilaq ad temsefhamem, ilaq ad tḥekkum. Ayen i yesɛa yiwen d problème, ilaq ad t-id-yini imir-ya. Nekki personnellement, mec ara sɛuɣ un problème, ad s-iniɣ, écoute, nekk sɛiɣ une boule dagi, acu ad tt-id-hedreɣ, ad awen-d-ḍeggreɣ la boule-nni, xedmet-as ayen i wen-iɛeǧben. Nekk ssufɣeɣ-d ayen deg wul-iw, kunwi xedmet ayen i wen-iɛeǧben. Donc tagi daɣen c'est la même chose. Ilaq ad communiquer, en même temps mec ara heddren, ilaq ad ttemsefhamen. Mačči ad heddren, wa ad yettɛeggiḍ, wa ad iɛeggeḍ encore plus, wa encore plus, wa encore plus, bac wa ara iɣelben wayeḍ deg leɛyaḍ. Alors que lmufahama d lehdur direct. Donc ad nuɣal tura, acuɣer dderya-nni i ttruḥun gganen ar imawlan-nsen? En quelque sorte, ad d-nini, bon, ur d-neqqar ara la faute n lebɛaḍ, ad s-nini d tanamit. Innum uqcic-nni yeggan ar yemma-s seg wasmi d-ilul. Et donc ass-agi-nni, aqcic-nni, comme kunwi yakan, mec ara tesɛum, par exemple, tanamit. Ma tennumem txeddmem lḥaǧa, ad tt-txeddmem toujours akken. Ma tennumem tettabaɛem yiwen ubrid, ad tettabaɛem toujours abrid-nni. Toujours akka. Nekkini kerheɣ les habitudes. Ma yella ass-agi ṭṭfeɣ abrid akkagi, azekka ṭṭfeɣ akkagi. Ma yella ṭṭfeɣ-d, ma yella heddreɣ-d akka, sɛiɣ ad hedreɣ, et cetera. Et donc, dans le couple aussi, c'est la même chose. Ilaq ara ad ilint, llant les bonnes habitudes i yezmer ad igardi yiwen, llant les mauvaises habitudes i ilaq ara ad igardi yiwen. Donc, dderya-nni i yettruḥun akken gganen ar yemma-tsen, en quelque sorte, d yemma-tsen i yebɣan. Mais mačči d la faute n yemma-tsen. D la faute, ma d la faute? C'est une bonne question. Au fait, ur bɣiɣ ara ad rreɣ juste la faute f tyemmat. Acuɣer? Parce que, akken i d-nenna dès le début, nenna-d belli tameṭṭut-nni, imi ara d-iffeɣ lṭufan-nni deg uɛebbuḍ-is, tettḥussu belli ata-yi yella kra i ixuṣṣen. Ça veut dire l'enfant-nni n'est plus en sécurité. Sauf que, ad wen-d-fkeɣ la solution, bac ur nettɛeṭṭil ara aṭas f annect-agi-nni, ad wen-d-fkeɣ la solution. Tayemmat-nni tezmer, par exemple, au lieu d-tawi arraw-is ar daxel n wusu-ines bac ad gnen yid-s, au contraire, ad ruḥen ar texxamt-nsen, ad gnen dinna, u ad teddu yid-sen, ad sen-teḥku yiwet teqsiṭ, une petite histoire. D'ailleurs, entre parenthèses, nḥekku-d zik l'histoire n Ǧeḥḥa. Est-ce que Ǧeḥḥa d aɛrab neɣ d aqbayli? Tagi fket-iyi-tt-id, d acu-tt? Prochain live. Ǧeḥḥa d aɛrab neɣ d aqbayli? Donc, ad s-teḥku une petite histoire, ad teḥku arma yeggen, ad txemmem akka ar texxamt ad tgen nettat d wergaz-is. Ce qui veut dire, en fait, c'est comme ça. Aqcic-nni ad d-yaki. Tesɛiḍ à peu près entre 1 mois et 2 mois, aqcic-nni ad yettinsisti ad d-yuɣal ar umḍiq. Donc, à chaque fois qu'il insiste, après, ad wen-d-ittaf tisebbiwin, ad wen-iqqar, ẓerreɣ les cauchemars, tteffɣen-iyi-d les fantômes, selleɣ-d i lberbi, et cetera. Juste d le chantage winna. D'ailleurs, une autre question, est-ce que le chantage est de la manipulation? Est-ce que la manipulation, c'est du chantage? Ad t-nehder la prochaine fois. Donc, aqcic-nni ad ikumaṣi ad issexdem. Attends, Nick Axel Linek, c'est à cause de la conscience de la maman. Bah, Lina, la conscience neɣ l'inconscience? Zmireɣ ara am-d-iniɣ akka. Alors, d'accord, azul, azul, azul Ɛisa, tamurt trop tard. Exactement, oui, c'est ma tmurt, c'est trop tard. Lxir i yellan, je m'excuse, je suis totalement absent ces derniers jours. Maɛlic. D'accord, ṭṭalayeɣ ma yella win i d-yefkan une question. Finalement, il n'y a pas de question, à part Lina, i d-yennan c'est la conscience de la maman. Mais quelque part aussi, attends, peut-être Lina, peut-être ur fhimeɣ ara acu i tebɣa ad d-tini, c'est à cause de la conscience de la maman. Je pense que c'est à cause de l'inconscience de la maman, parce que, am tesfehmeɣ acuɣer, semḥet-iyi, lxalat, les mamans i d-ittḥessisen, semḥemt-iyi acuɣer. Aqcic ara yennamen xeddmen ass-agi imawlan-is, ad iqqim lḥayat-is kamel. C'est pour ça, dderya i yellan gâtés, ad qqimen lḥayat-nsen kamel gâtés. Nekkini, imawlan-iw, i ten-irḥem Rebbi, nesɛa-d setta teqcicin, rniɣ-d f setta teqcicin. D'ailleurs, yemma, i tt-irḥem Rebbi, teqqar-iyi-d s ixef n bu setta teqcicin. Ce qui veut dire, au fait, elle m'a gâté. Tgati-yi ayen i bɣiɣ, ay t-id-fken, cennifeɣ, ɛyuɣ, ami wwḍeɣ waḥed 40 ans i d-faqeɣ belli merrgeɣ-tt. C'est très difficile bac ad kkseɣ les mauvaises habitudes i yi-fkan imawlan-iw. Nwan d leḥmala, mais en fin de compte, mačči d leḥmala i yi-ḥemmlen, en quelque sorte. Mais il y a des choses qu'on ne peut pas expliquer, c'est à l'intérieur en nous, on culpabilise. Oui, mais nehder-am-d, thedreḍ-id ɣef la culpabilité. Oui, nniɣ-am-d, lṭufan imi ara yili deg uɛebbuḍ n yemma-s, asmi ara d-iffeɣ, ccɣel am akken-nni ur tezmir ara ad tprotéger am asmi yella deg uɛebbuḍ-is. Justement, imi ara d-iffeɣ, aqcic ma yettru, ad tafeḍ baba-s, ça va, mais yemma-s ad tafeḍ yeffeɣ-itt leɛqel. Donc, ça fait partie de la culpabilité. Mais la meilleure éducation i tzemrem ad nefk i dderya-nneɣ, c'est l'autonomie. Nekk sɛiɣ yelli, deg wasmi tella d tamecṭuḥt, tura tesɛa 18 ans, Allah ibarek, qqareɣ-as, c'est quoi la devise de la vie? Teqqar-iyi-d, ne me donne pas de poisson, apprends-moi à pêcher. Ur yi-ttak ara lḥut, ssken-iyi-d amek ara ten-id-ṣeggdeɣ. Acuɣer? Nniɣ-as, d acu-tt? Tenna-yak, c'est l'autonomie a papa, c'est l'autonomie. C'est la même chose daɣen i wen-d-qqareɣ i kenwi. Dderya-nni, ma d agella tesnum-asen deg annar yemma-tsen, c'est pour ça qqaren fils à maman. Qqaren-tt tagi, neɣ xaṭi, fils à maman. D'ailleurs même, am d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, la plupart lɛibad i yesɛan les problèmes, deg yergazen i yesɛan les problèmes d lxalat-nsen, d'ailleurs, je connais beaucoup, justement, c'est des fils à maman. Nekk ur d-qqareɣ ara merra, hein, ur d-qqareɣ ara merra. Ma tella tyemmat, par exemple, i yellan d lɛali-tt, ad tnehhu mmi-s, ad s-tini, a mmi, ḥader tameṭṭut-ik, akken i yi-iḥuder baba-k, ḥader tameṭṭut-ik. Mais llant kra lxalat, justement, ad nuɣal arma d temẓi-s, amek i d-tlul, amek i d-nenna akken-nni tura tlata yergazen-nni, enfin, tlata imawlan-nni, amek ara rebbin dderya-nsen. Tameṭṭut-nni ma yella tettwarebba-d, ccɣel am akken, elle est autoritaire. Asmi ara d-iḥḍer mmi-s ad yezweǧ, d acu ara s-teqqar i mmi-s? A mmi, d nekki kan i yeẓran, tameṭṭut-agi ur teẓri ara. Tfehmem-iyi-d? Teẓram yakan kunwi anida, deg uxxam, par exemple, argaz meqqer s lhiba-s, s la personnalité-ines, d netta i ixeddmen deg uxxam, et cetera. Ma tafeḍ yemma-s i t-ittgidin. A mmi ḥader akka, a mmi ḥader akka, ḥader tameṭṭut-ik akka, ḥader. D'ailleurs, ad wen-d-ḥkuɣ une histoire, ad teḍsem ciṭuḥ. C'est une très belle histoire. D yiwet, c'est une maman, après ad ẓreɣ, Alina, ẓriɣ terriḍ-iyi-d un message, après ad ẓreɣ, ad d-ḥkuɣ juste la blague-agi-nni. Mais c'est pas une blague, c'est une histoire vraie. D yiwet, d tayemmat, d nettat i s-d-ijewǧen i mmi-s, d nettat i s-d-ixtaren taqcict-nni i mmi-s. Umbeɛd asmi d-tewweḍ axxam, argaz-nni iḥemmel-itt mliḥ. Umbeɛd, tameṭṭut-iw, tameṭṭut-iw, après, tameṭṭut, yemma-s-nni, ça va pas, tenna-yas, zik tḥemmleḍ-iyi kter, tameṭṭut-agi tḥemmleḍ. Rebbaɣ-k-id a mmi, ssufriɣ fell-ak, armi k-id-kkreɣ d argaz, ass-agi tbeddel s tmeṭṭut-agi. Nniɣ-as, c'est pas possible. Après, chaque jour, ad yuɣal deg uxxam, akka s-tini, ass-agi-nni, tameṭṭut-ik tenna-yi-d akka, tenna-yi-d, tneɛɛel-iyi-d, texdem-iyi-d akka, texdem-iyi-d akka. Akka ad iruḥ ɣur-s, as-yini, acu akka s-teqqareḍ, wellah, ma luɛaɣ-tt, ma hedreɣ-as. Azekka-nni kan yemma-s-nni daɣen tuɣal, ass-agi tenna-yi-d akka, tenna-yi-d akka-gini. Mbeɛd yuɣal tameṭṭut-is, wellah ma hedreɣ-as. Yekker-d urgaz-nni, meyyez, yenna-yas, écoute, yenna-yas, azekka ṣṣbeḥ ad d-nekker ɣef 4 n ṣṣbeḥ. S leɛqel, ad kem-awiɣ axxam n yemma-m, ad msefhameɣ d yemma. D'accord. Yekker justement ɣef 4 n ṣṣbeḥ, yewwi tameṭṭut-is s axxam imawlan-is, yuɣal-d axxam, yekker-d ɣef 7 n ṣṣbeḥ, yemma-s tufa tekker-d. Ini-as, a yemma, écoute, ini-as, attan tameṭṭut-iw, ini-as, atan puniɣ-tt, atan teqqim daxel texxamt, ini-as, atan sekreɣ-as tawwurt, qefleɣ-as, ini-as, sekreɣ-as tawwurt, ini-as, ur tt-ttlaɛ ara, ur s-ttak ara čečč, tixer-as ad temmet dinna am teqjunt. Kan yemma-s-nni, yes, d'accord, a mmi, ruḥ ad truḥeḍ. Kan argaz-nni iruḥ ɣer lxedma, yuɣal-d leɛca-nni. Après, ḥbi kan, ass-agi, ça va, yemma. Yes, tameṭṭut-ik, akken i tẓebbreḍ-as tawwurt, teɛya teqqar-iyi-d a taqjunt, teqqar-iyi-d a taɛeggunt, teqqar-iyi-d am kkseɣ mmi-m, ur yi-teǧǧa ara, ur yi-txellef ara. Netta alors argaz-nni yewwi tameṭṭut-is axxam imawlan-is. Kif ad d-yerr, ufan-t dinna, yesteɛref belli tameṭṭut-nni, yemma-s-nni ternu-d lehdur. Umbeɛd ini-as, a yemma, ini-as, ya écoute, ini-as, ya ad kecmeɣ, ad ldiɣ tawwurt. Ad s-iniɣ ɛawed-d akk ayen i m-d-nniɣ. Tenna-yak ad tt-id-qableɣ, ad tt-id-qableɣ s wudem. Yeldi-d tawwurt, ini-as, ruḥ tura hder, s ṭṭalak ulac-itt. Ini-as, a yemma, ɣef 4 ṣṣbeḥ i tt-wwiɣ axxam. Kan après deg wass-nni yemma-s-nni tuɣal tekkalmi. Acuɣer i wen-d-heddreɣ akkagi? Hedreɣ-awen belli tayemmat ḥninet. Donc ilaq ad tili, akken i tḥemmel mmi-s, ad tḥemmel tislit-is. Tislit daɣen akken i tḥemmel yemma-s deg uxxam, ilaq ad tḥemmel daɣen yemma-s deg urgaz-is. Mais c'est très compliqué. Ḥiwa s-nɛawed. Ẓer kan Sidna Lila. Nniɣ-ak, c'est clair, on a du mal à couper le cordon. Moi, les enfants, pareil, ils dorment dans leur chambre, mais la première fois quand je les ai mis dans leur chambre, je n'ai pas dormi la nuit, mais j'ai tenu. Merci a Lina. D ayen i d-neqqar akken deg ṣṣbeḥ. Nenna-d belli tayemmat, mecka teffeɣ deg uɛebbuḍ-nsen, ilaq ad tt-uɣalen ar texxamt. Kemmini, tu as bien fait parce que tu as préservé en quelque sorte le quotidien conjugal. Ça veut dire tuɣalem, turweḍ-d, mais tuɣalem, malgré arraw-im gganen ɣur-m, mais ilḥeq-d lweqt ass-agi-nni anida tuɣalem am akken d lkupl ajdid. Tzewǧem pour les trois points-nni i wen-d-nniɣ akkenni. Donc, la solution akka i wen-d-nniɣ, arrac-nni neɣ taqcict neɣ aqcic, peu importe, ilaq ad s-tesfehmem, ilaq ad s-tesfehmem d acu i d lmeɛna imawlan, acuɣer sɛan la chambre-nsen, acuɣer kunwi tesɛam la chambre-nwen, acuɣer kul yiwen yesɛa la chambre-is. Et donc, ilaq ad sen-tesnamem de temps en temps, mačči de temps en temps, tout le temps, belli taxxamt-nwen d taxxamt-nwen. Uqbel ad tegneḍ, ad truḥem, ad sen-teḥkum les histoires, et cetera, et cetera. Donc, mais il y a un problème. Il y a un très, très gros problème anda yella. Ma ur d-tdisidi ara tmeṭṭut s wannect-agi, argaz ur yezmir ad ixdem kra. Aql-akent-id, tas lxalat, Allah ibarek, hedrent-d. Tameṭṭut, axaṭer ma mecki tella enceinte, déjà yettɛawad lɛeqliya-s, nenna-d acuɣer. Donc elle devient un peu violente en quelque sorte, mais argaz-nni ttawin, irgazen ttawin, parce que ẓran. Donc, acuɣer ma tdisidi tmeṭṭut? Parce que tout simplement, tout simplement, tameṭṭut d nettat i d la base deg uxxam. Akka i d-nenna, wid n zik qqaren-ak argaz d ajgu alemmas, tameṭṭut d lsas, argaz d ajgu alemmas. Waqila akka ur ɣliṭeɣ ara. Ce qui veut dire, tameṭṭut-nni ma tdisidi d azekka, ad s-tini, d'accord, aqcic-agi ad iruḥ, c'est bon. Mais ma yella ur tdisidi ara, xedmet ayen i m-iɛeǧben, ça marchera pas. Argaz ad yawi toujours tama n wadda. Toujours tama n wadda. Tfehmem-iyi-d? Et donc, tameṭṭut-nni i ilaq ad tdisidi ma yella tezmer ad tpréservi, ma d agla ad tḥader le couple-ines, ad tḥader argaz-is, akken ad tḥader arraw-is. Axaṭer tameṭṭut ma teffeɣ deg uxxam imawlan-is, dayen. Baba-s d argaz-is, yemma-s d argaz-is, ɛmum-is d argaz-is. Donc argaz, c'est la même chose. Ma yewwi-d tameṭṭut axxam, tameṭṭut-nni i d yemma-s, tameṭṭut-nni i d baba-s, tameṭṭut-nni i d gma-s, tameṭṭut-nni kullec. Wagi nhedder-d f le couple idéal. Le couple anida bien. Umbeɛd, ça dépend. Ma yella argaz-nni ixuṣ neɣ tameṭṭut-nni txuṣ, dinna, din i ttilin les problèmes. Mais, on teḥku une petite histoire, une petite histoire deg wannect-agi, teḍra-yi i nekki. Nekkini sɛiɣ taqcict-nni wen-d-nniɣ akken sɛiɣ, tesɛa tura 18 ans, Allah ibarek. Asmi tella, asmi i msebraɣ d yemma-s, enfin, avant de msebraɣ d yemma-s, c'était son anniversaire. Nniɣ-as, puisque tesɛiḍ kullec, nniɣ-as d acu ara m-d-xemmeɣ, laisse tomber, ur tt-id-ḥekku ara. Parce que c'est une histoire d lɛali-tt, d lɛali-tt mliḥ, mliḥ, ma ur tt-id-ḥekku ara. Dans un autre contexte, i ur tt-id-ḥekkuɣ. Donc, d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ nekk deg wannect-agi-nni? Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli les trois points i yellan deg le couple ilaq ad qqimen à vie. Deg mi ara kumaṣin ass amenzu arma d la fin. Donc, dderya akken ad gganen ar yemma-tsen, ce n'est pas bon. Bac ad gganen ar baba-tsen, ce n'est pas bon. Donc, ilaq, non, Alina, je peux pas raconter. Je peux pas raconter parce que c'est compliqué. C'est très compliqué. Parce que Leqbayel nutni daɣen, donc, ad sɛun d acu i d-nniɣ ur beqqun ara. Donc, ur tt-id-ḥekku ara. Donc, d acu i wen-d-nniɣ tura nekki? Donc, les couples ilaq ad ilin akken. Ihder-iyi-d yiwen, ini-ak ma yella, ini-ak ma tzemreḍ ad d-thedreḍ cwiya f l'inertie. L'inertie, au fait, d imecṭaḥ-nni i yettriḥen akken i wumma n tasa deg wusu. Ass-agi ad tt-id-rnuɣ, puisque dderya akk, et cetera. Donc, voilà. Après, ma yella kra ur tefhimem ara deg tagi i wen-d-nniɣ akkagini, la femme kabyle. Ad taɣeḍ taṛumit a duman. Non, xaṭi llant, llant. Ẓriɣ ad k-d-iniɣ, akka i qqaren akka tura. Llan kra qqaren, dayen, ulac yessi-s n tfamilt. Donc, akken ad teṭṭalem akken kunwi d arraw n tfamilt, automatiquement llant yessi-s n tfamilt. akken ad twalim akken belli kunwi d lɛali-ken, mazal ara teqcicin i yellan d lɛali-tent. C'est vrai, nekkni la société-agi-nneɣ tessexṣer-aɣ mliḥ mliḥ, nexṣer, parce que zik-nni tella nniya akk, deg wasmi d-kecmen les moyens, idrimen, et cetera, et tout ça, à partir dinni i nexṣer. Mais il y a un projet, il y a un projet sur ça. Je suis très confiant. Ad nuɣal akken i nella akken zik. Ad nuɣal akken i nella zik, ncallah. Alors, Lǧuda, raconte, s'il te plaît. Wallah, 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 j'aimerais bien ad tt-id-ḥkuɣ. Ur wen-tt-ḥkuɣ ara tagi, ma wen-tt-ḥkuɣ yiwet nniḍen. Au fait, d tameṭṭut. Yenna-yas wergaz-is: "D acu ara m-d-xedmeɣ i l'anniversaire?" Yenna-yas: "Puisque sɛiɣ kullec." Parce que imawlan-is msefraqen. Yenna-yas: "La plus belle chose i tzemreḍ ad yi-d-tefkeḍ, awi-yi-d imawlan-iw ad ten-ẓreɣ pendant i llan ḥeyyin, ad ten-id-ẓreɣ deg l'anniversaire." Yenna-yas wergaz-is, yenna-yas: "C'est pas possible. Msefraqen, ttemlaɛin ara." Tenna-yas: "Tdemandeḍ-iyi-d acu ara yi-d-txedmeḍ comme cadeau d'anniversaire, nniɣ-ak-d d wagi, xdem-iyi-t-id neɣ, voilà." Alors, iwet winna meskin, iwet, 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 armi d-iwwi imawlan-is ar l'anniversaire n tmeṭṭut-is. Tefreḥ, texdem les photos yid-sen, tqeṣṣer, teḍsa, tecḍeḥ, et cetera. Asmi tebra, yenna-yas wergaz-nni, yenna-yas: "Yelli-tneɣ", puisque msefran s umenɣi. Yenna-yas: "Yelli-tneɣ, akken i tebɣiḍ akken kemmini, zik, msefraqen imawlan-im, tebɣiḍ ad ḥeḍren l'anniversaire-im, iyyaɣ nekki je t'invite, kemmi d yelli-tneɣ, ad nruḥ ad nečč quelque part, u ad ɣ-tẓer belli on est en bonne entente ar tura." Donc, tenna-yas: "Non." Ini-as: "Acuɣer kemmini tebɣiḍ yelli-m ur s-tebɣiḍ ara?" Ini-as: "Je m'en fous." Tayemmat. Ya tayemmat i wen-d-nniɣ telha, tella tyemmat i wen-d-nniɣ malgré telha, smeḥt-iyi. Akk tfehmem-iyi-d? D ayen i wen-d-nniɣ tura. Nniɣ-awen-d, win i yebɣan ad d-iṛebbi dderya-s akken yella, akken yelha lḥal, c'est la nouvelle génération. Parce que Leqbayel-nneɣ, akken nettɛic tura, aṭas les familles ur yettlaɛin ara wiyaḍ. D'ailleurs, même lɛebd ameqqran ad tafeḍ ur yettlaɛi ara gma-s, ad s-yini i warraw-is ur ttlaɛi ara gma, ur ttlaɛit ara arraw-is. Voilà. Ad wen-d-iniɣ f ass-agi-nni, ad wen-d-iniɣ juste ad tt-neḥbes dagi. La prochaine fois, ad wen-d-hedreɣ sur autre chose, ad wen-d-hedreɣ f l'inertie. L'inertie-agi d acu-tt? Tisma d arrac imecṭaḥ, au fait, i yettseriḥen i waman n tasa deg wusu. La prochaine fois, ad wen-d-hedreɣ fell-as. Bqiɣ ɛla xir merra. Ṣaḥitu.